Halo sahabat sehat, di video kali ini saya akan menjelaskan mengenai obat batuk Vicks Formula 44. Vicks Formula 44 ini mempunyai kandungan yang berfungsi untuk meredakan batuk kering atau batuk tidak berdahak. Selain itu, Vicks Formula 44 ini digunakan juga untuk bersin-bersin, alergi, dan memberi rasa hangat pada tenggorokan. Untuk aturan pakai Vicks Formula 44 ini yaitu untuk anak usia 6-12 tahun digunakan setiap 4 jam sekali atau sesuai kebutuhan. Sekali minumnya 1 sendok takar atau 5 mili. Untuk dewasa atau 6 atau 12 tahun ke atas nanti digunakannya 2 sendok takar atau 10 mili dan setiap 4 jam sekali atau sesuai kebutuhan. Sekian informasi dari saya, semoga bermanfaat. Terima kasih.